Ҫӗршыв ертӳҫине Владимир Путина суйлас текенсен йышӗ ӳссех пырать. Уншӑн алӑ пустаракан пунктсем вырсарникун Пӗрлехи Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗсенче ӗҫлерӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче Владимир Путин хӑй кандидатурине партирен мар, уйрӑм ҫын пек тӑратнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссине кӑрлач вӗҫӗнче унӑн 300 000 ҫын алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хутсем тӑратмалла. Ку ӗҫе кандидатӑн штабӗ йӗркелет. Эпир кунта ҫак общественнӑй приемнӑйӗнче, партийӗнче пирӗн кандидатӑн Владимир Владимирович Путиншӑн волонтерсене валли вырӑн патӑмӑр. Ҫак ҫуртра паян парти ҫыннисем, хула ҫыннисем кунта килеҫҫӗ, хӑй кандидат Владимир Владимирович Путиншӑн алӑ пусаҫҫӗ. Пӗрлехи Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗнче кунӗпе халӑх йышлӑ пулчӗ. Ишуткинсем акӑ Ҫӗнӗ Лапсартан ятарласа ҫемйипех килме шут тытнӑ. Эпир пӗтӗм ҫемьепе килтӗмӗр ҫакӑнта поддержать тумашкӑн хамӑр подписьсене Владимир Владимирович Путиншӑн памашкӑн. Вӑл пире питӗ килӗшет. Ҫамрӑксем те хапӑл тусах хальхи президентшӑн алӑ пусрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансемшӗн 2018-мӗш ҫула волонтерсен ҫулталӑкӗ тесе йышӑнни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Ман шухӑшпа, Путин пирӗн валли вӑл президент, пирӗн ҫамрӑксем валли. Вӑл пирӗн валли веҫ тӑвать. Ун программи те пирӗн ҫинче основана. Ҫавӑнпа эп алӑ пусрӑм паян. Суйлав кунӗнче те Путиншӑн сасӑлатӑп. Пӗтӗмпе Раҫҫейре 600 ытла вырӑнта Владимир Путин кандидатуришӗн алӑ пусма май пур. Чӑваш Енре ирпе пуҫласа каҫчен тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти ултӑ суту-илӳ центрӗнче волонтерсем халӑха йышӑнаҫҫӗ. Алӑ пусас текенсен ҫумра паспорт пулмалла. Эп паян кунта хамӑн чӑнах та таса кӑмӑлпа, ырӑ кӑмӑлпа хамӑн гражданла ответственноҫе пурнӑҫлама килтӗм ӗнтӗ. Чӑнах та ман эп ҫак хамӑрӑн кандидата, хамӑр камшӑн эп халь алӑ пусрӑм, ҫав кандидата ӗнтӗ шанатӑп. Хамӑрӑн президента пӗрремӗш ҫул пӗлместпӗр. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе пире кӑтартса панӑ, мӗн тума пӗлет, мӗн тума пултарать. Ҫавӑнпа тепӗр хут каласшӑн, малашлӑх ҫине шанса пӑхатпӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.